Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Hello, my people. How una dey? Una good evening. Una good afternoon. Una good morning. Hope say una dey fine. Hope say una dey enjoy una sef. My people, una pele pele. Quick one, quick one. I wan just talk little thing. I wan talk to this our brother, two of them. Me, I talk about Obaze with Dion. Just little one, eh? No insult, nothing, nothing, but just to make them understand say two of them, make them control their mouth. Una understand? Because about wetin happen yesterday, na yesterday I bin wan come out, but una know, I dey get something wey I dey do. So if I say me I come do this one, do this one, day go just dark. So I no want me I dey do audio for night. So my brothers and sisters, wetin happen yesterday, una don see am, I even carry am. Una understand? So when Dion say na Albert Obaze na him destroy this big board wey e do, I think last week, abi last 2 weeks. Say na Albert Obaze na him destroy. My brothers and sisters, I wan from here, because I no talk to Dion direct, but I just want me I just talk about these things. I know say Dion with Albert Obaze, no be say dem two, dem dey play like that. Una understand? Dem be cat and rat. You understand? Dem be cat and rat. Una see this thing wey I write for there, I say, "Control your mouth, make your mouth no go put you for problem." Dion know say no be Albert do am. That one na normal thing. Dion know that one. Just because you no know say ununa, don't wey ununa go see me? This your mouth, you go follow am drag wetin you wan talk come out for your mouth. Make e no go put you for problem. Also, una dey hear me, because I no even know whether una dey hear. Hello. Me I check am for the other side because I no see comments. I no know whether una dey hear me. If una dey hear me, make una tell me, me I continue, abeg. Before I go check am for the other side. The volume dey. Hello, my people, una dey hear me? Just tell me yes, me I continue, abeg. Joy, good evening, my sister. Abeg, una dey hear? Una dey hear me now? I dey see the comment. Okay, we dey hear. Thank you. So, you know, Edo wey ununa agusi mi ene, na emu we fi ene. Because of wetin don pass, una understand? Because of wetin don pass, na im make Dion talk say na Albert na im do that thing. You understand? Because that time, Albert first talk say him wife salon, he go destroy, he go do this one. Una understand? So that time, something really happen. Because if na you nko, if I tell you say I go do you this thing, really, really, that thing come happen. The first person wey I go say na him do am, na you wey tell me. Una understand? Na you wey tell me. Maybe na another person do am o, but na you na him talk am from your mouth. Or see na now wey ununa agusi mi ene. Thank you, una dey hear. Na im make dem say, this your mouth, you dey know anything wey you wan talk, you dey control before you go talk am come out, because you no know the person. As you talk am, you no know another person wey dey there wey go pick am. E go go do am as you just talk am. Then you with the person wey don quarrel, dem come say, na wetin you talk come out for mouth, na im happen. You understand? So Albert, please, la wo wo, control wetin dey come out for your mouth, eh? You with Dion, una be Benin. Dion na Benin, you na Benin. Dion dey do your own, you still dey do your own. Because Me, I no say, ah, na so I go just bring Dion, make I beat am, make I beat am. No, na because of wetin you talk come out for your mouth, say you go destroy am. E dey everywhere, say you go bring everything down. Na make Dion talk am say na you do am. Whereas Dion know say no be you do am. Even me, I know say no be you do am because I even carry the rest, all these boards wey dem put for, I no know which area dem for even destroy. Many ones, many, many wey dem destroy. Dey for, I see am for ITV News. I even put am for my page, eh? Because Dion know say no be you. But as you come talk am come out, Dion go come say na you na him talk am, so na you na him do am. You go say na you do am. So how about all these things, man? Because I no understand two of una. Una be cat and rat, which is very bad. Dion dey do something wey good. I know say no be him money, but na people dey support am because people dem trust am, na make dem dey support am. So make two of una, make una try, make una settle una self in a way wey another person no come enter inside. See you now, you dey young. The same, almost the same age mate you with Dion dey, but una dey fight una self. Una dey fight una self, eh? So Dion, wetin I wan tell you, because I no just get, I no even want me I even tell you for say me I call you private. I don't want me I tell you for here. For you, because the video wey you do this morning, I carry am. No say na me dey carry your video. Other people still dey carry am. I watch am now, I come say, ah, this thing wey Dion do, me I no like am. You understand? I know say Albert don hurt you many times. Without say no be you go find am trouble just because you dey do your thing. He no like wetin you dey do. He say you be this, you be that. I know say na him make you talk say na Albert do am. Okay. But that video wey you do today, wey you say make dem curse Albert, but you know say no be him do am. Na pepper body make you do am. Ehen. But one thing wey you talk for there say, that is, you no wan support Obaseki again. You are free. You understand? You free to follow who you like. Like me, na nobody tell me say dey defend Dion, or if anybody curse Dion, make you come and come do am. No, na wetin I choose. You understand? Na wetin I choose. I choose say I like wetin you dey do. Na make me still dey follow you. I go try to dey, you know, anybody wey go there, wey wan insult you, I go still come and say, why you go do this thing? No be Albert do am, no be Albert do am. You understand? If person wan do, no be Albert do am. You understand? No be say na Albert do am. Because many wey dem even destroy, dey there. Make una go watch am. I put am for my page. I see am for ITV. I put am. You understand? If Albert wan do something, no come talk am, come and say. Because that Albert wey una dey see, no be say na bad person. E just say e get mouth. Na person wey I no know as I take talk am. Ehen. Because no be him do am. Many people dey there. Okay, those people wey still go Oba Palace yesterday, wey dem beat. Okay, dem come say, oh, na Albert still say make dem go beat dem. No, you understand? So all these things, make we try to understand. Say, especially Dion, which good Dion dey do? Which good work? The good work wey e dey do, eh? The good work wey e dey do, eh? Even though say na so, no, even though say no be for e pocket e dey bring am come out. Na people trust am. You understand? People na him trust am. Dey say, okay, me I send this money, and e go really do am. Other one na good thing, no be good thing. Na good thing na. For me, na good thing. If I say make you do something, you do am for me. For me, na good thing. If for you no be good thing, na you know. But for me, na something wey good. People trust you, they follow you, then they do wetin. That is na your dream. So then they follow you. You understand? So now because of this person wey ask me say which good work Dion dey do. Dion first don start this work tey tey. E don start am. So e come say make people come join am. That one na another thing. That one na another thing. So my brother Dion, for you to say you no wan support Obaseki again because of say you with Albert get misunderstanding, my brother, that one, that means e no fit dey your mind. You understand? Na so me I dey talk my thing o. Iya we abuo ma dey, aya we mi, emi no ro ma ri ono. You understand? So na emi no ro ma ri ono, because as you come talk am now, e go come be like say e no fit dey your mind make you fit even support Obaseki. You just bad talk am say I wan support am. You understand? So all these things, because of you say you with Albert dey get misunderstanding, no dey do that kind thing, no good. If you wan stand for person, stand for am, nothing dey happen. Like me now, I dey see many people dey tell me say, why you dey join Dion, why you dey, na wetin I like. You no fit come tell me say me I comot for there. You understand? Because e never reach a month now wey you say you wan support Obaseki, but because of wetin happen now, we all know say no be Albert do am. We all know, because Albert I won't know him, but no be him go do that thing. E talk am say e go bring am down. People wey hear am, dem true true go do am. Dem go say, "Hey, make two of them dey fight." And Albert, make you try to understand say this time no be the time to fight. This time no be the time to fight at all, especially you wey be politician. No be the time to fight anybody, because dem want make una dey fight. So therefore, people wey una wan bring come out, especially Dion people, many people dey follow Dion. Dem no come again come vote for Obaseki. Eh? So Albert, make you still use your sense. Use your sense, eh? This time no be time to dey fight at all. Make una face as you say, because I like the way wey you take dey do something, Albert. That is wetin you do for Obaseki now. I like am because I even talk am say after that I come talk am, because I like person wey go dey follow person dey go, even though say e dey go inside the, yeah, that is, e dey follow you the time wey e dey sweet. When e no come still dey sweet, e come still dey follow you. I like that person because I like the way wey you take dey follow Obaseki dey go. Even with the time wey e comot for APC, e go PDP, you still dey follow am dey go. Even the time wey dem say e no get ticket, the time wey dem say e no get this one, you still dey follow am dey go. So try to understand say make you leave Dion alone. You understand that part? I no come here come curse you. I no come here come curse you. Ehen, na that one I dey talk so. Because September, before you know, e go just come. Because you with Dion, una no come dey fight una sef. No be that one. If you really love Obaseki, you want make Obaseki win. Even though say Dion even talk to you sef, you no talk to am. You no go talk to am because you know where you dey go. Eh? Because make you no come do something wey Adoje Nani Yata well because of Albert Obaze, I no wan do this one. Many people dey like that. You know say many people dey go, you go say because of say that one dey there, so I no go give my vote to that person, which is very bad. This time around, make una love una sef. Una know say me, I no dey for anyone. Who win, he win. Ehen. If na Obaseki win, no good. If na the other side he win, no good. Anyone wey God say na he go win, na he go win. Ehen, no be we wey dey here na we come talk am. So Dion Osagie, please, my brother, you know say I love wetin you dey do well well. Anybody wey you say you wan support, just go straight to the point. No bend. Not because of say, because of Albert, you come say, "No, I no dey do again," because na Albert pursue you. Albert, e wan born one well, no ya pursue you well. Small Albert of yesterday, na him wan come pursue you enter house. Eh? No be Albert go say, pursue you comot for there, make you no come join, make you no support Obaseki again. Na be say you no fit dey your mind, because as you take talk am today, na be say no dey your mind, really. Na I just open my mind take dey talk to you so. I just open my mind take talk to you. Eh? Everything wey we need now, if you know say you wan support Obaseki, go ahead, go support am. No look say because Albert dey there, I no go support am. No. No be Albert na him be Godwin Obaseki. No be Godwin Obaseki na him be Albert. They na two different people na him they be. So Dion Osagie, if you need say you wan support Obaseki, write down. I no dey tell wetin, another thing wey you still dey tell all those women wey dey come, you tell them say, you go tell them say make na you wan tell them who dem wan vote for. No be so, my brother. You know say no be you go tell them wetin, who dem wan vote for. Eh? You no fit tell them say, "Make una vote for this side." Dem fit reach there now, dem go turn the card, go vote for another person. But all wetin we need now, make we need peace, because if you come tell them say, "Make una," last 2 weeks, say dem, "Make una vote for Obaseki." Okay, this week, oh, now you come tell them say, "Make una no vote again. I will tell una who una wan vote for." E no good. Which one be small Albert? Small Albert. Which one be small Albert? Small Albert. Me, I no want me I even reply. Make me, I no dey even dey look comment. Make we forget about that one. If I say small Albert, I know wetin I mean. Albert, Ovi Ohankere no be born. So even Dion na still Ovi Ohan we Kenije. So make two of them, make the two of them, make dem no come dey fight their self. Ehen. So this election wey we dey do, so dem want make two of una, make una quarrel, because people fit know say una be cat and rat. So dem come put fire more more. So Albert, control wetin you dey talk come out for mouth. Control, no be say anybody talk to Godwin Obaseki, you just run come out, especially if Dion just talk anything about Governor Obaseki, you wa rulere go come do this one, you be 419, you be this one, you be that one. All these things, any rock by making sense. All those things, e make sense. We all dey see wetin dey go on for the office for that foundation. Eh? We all, we dey see wetin dey go on. At least still use one day, still come and say, "Ah, Dion, wetin your people dey do?" If you no wan say Dion na him do am, wetin your people dey do, we appreciate, we dey love am, we dey like am. Well, they ma owo hun ya. Eh? Not to dey insult that boy, dey destroy people. Maybe people dey wey be wan come really come help all those people for there. But you know say some people, if dem hear wetin person dey talk come out, they go say maybe na true, that boy, maybe na really 419, maybe na really this one, maybe na really this one. You understand? So make no be, we no need all those one. We no need all those things wey una dey talk come out. At least Dion still dey try, eh? You still dey try for your own side because you dey try for Oba. Na make me talk am. You dey try for the Obaseki. I dey see wetin una dey do. I dey watch. And when we get eyes, eh? As you take dey run follow Obaseki because you like the way wey e take dey do something, you carry am for head. Na so some people still dey like me now. Me, I still like wetin Dion dey do. I still carry am, eh? So Dion, abeg, I just beg you, no just enter inside la wo wo, eh? I no say make you no talk about all this politician or something like that. No come use am take enter inside your foundation. Take am out. Take am out. E dey pain say wetin you use money take do, dem destroy am. E dey pain. Nobody no go pain. But no be say na bad na e go do am. You understand? Because we see many things wey happen that the very day, I think na yesterday, wey dem go Oba Palace. We see many people wey dem even beat, wey dem injure dem, many dey there. No be Albert send dem go. You understand? Because I know say Albert Unuema, that's all. Because when you go, any something wey come out for your mouth, we come use am against you if really say that thing come really happen. You understand? So this one no be the first time, because you first talk about a wife store, e really happen. So as you still talk this one, e really happen. Na make Dion say na you do am. Eh? Na make Dion say na you do am, because na so you first still do that one. Because everybody know say no be you. Everybody know say no be you. You no go there, because if you wan do something, you no come first come dey carry this thing, make you come dey shout for social media. Na so I go do this one, na so I go do that. You no go do am. So Albert, you with your brother Dion Osagie, make una try, make una make peace. Eh? Make una make peace. Make everybody na kugbe ni no gele aruwe. We all na Benin. Eh? We all, we be Benin. We want wetin go good for the country. Na we want. No be say this one go come, go use mouth take curse this one, go do this one. Because all these things, ma, eneke no si agboro, eneke no si oma rokpari, au si oma yeke, e si oma wo dao. Eh? How we Benin, Benin, we gonna fight ourselves, which is very bad. Eh? So Dion, please, please, la wo wo, carry your foundation comot for inside all these things. Eh? Because if dem dey insult you, dem come dey insult all the members wey dey inside. You know. Dem come dey insult everybody wey dey inside, wey dey support you, which is very bad. Eh? Because if Albert wan come out now, e no go insult only you. E go put everybody wey dey inside. E go put them wey dem no even know one or two. Dem go put them for inside. Eh? So make una control una mouth, eh? Make una control una mouth. Dion, control your mouth. At least travel is a part of education. When we control and when we taladia, we know say na Albert na do this one. I know say e talk say e go do am, but no be him do am. Because for your mind, you know say no be him do am. You know that one. Just for that pepper body, no yakata any. Na make you come say na you do am, na you really do am. So Albert, go dey move for very on. If Dion say he wan support Obaseki, no come dey come and say we no need you, because you no be you go tell am who you wan support. Eh? We no need you. Carry your 419 go carry. No, no be you go talk am. E fit support anybody wey e like. Eh? So please, my brothers and sisters, na ya man no ye huere na me dey. So make we see how this September go be. You know say we always dey for this side. We no dey go Nigeria go vote o. Na our own, we just dey talk our own for here. Then we go tell people wey dey house say, make una try, make una go vote for this person. Na we dey. Eh? So Albert, no dey do all this. You know say people wey many, many wey love wetin Dion dey do. Then many well well. I know say no be everybody go like Obaseki. No be everybody go still like Ize-Iyamu. So who win? E go win. Omo no sa Oba wan hand win. Or hand win. Eh? So no be all this one we come dey fight ourselves. Do this one, na so I go do this one. Albert, I just beg you in the name of God, eh? No just come out again. Come dey talk say, Dion, you do this one, you Dion. Face wetin you wan do. If you really love Obaseki, September, before you know, e don come, eh? Before you know, e don come here. Just dey campaign, just dey do wetin you wan do. Forget about wetin Dion wan do, wetin Dion no wan do. Eh? And Dion, make you face your foundation. Please, la wo wo. Omo no a vote na giare howe. Omo no a vote na giare howe. Eh? Na your mind na e dey. So all this one wey una come dey fight una sef. All the other people dem go dey laugh. You go say, see them. They go say, ah, Dion be say na APC. Now, now e come go PDP. And now, now, Albert don dey fight am. They go come dey laugh una. Eh? Albert, make you, why una still use una sense now? And na so dem dey talk say na scam. I mean, I love am for that one. Me, I'm not scamming. That kind people na we like now. Wey dey scam, go dey do, wey go dey do for the poor. E good now. Anyhow, anyhow wey dem talk am, e good. So Dion, please face your foundation. Eh? Face am. Make dem no go dey curse people wey dey inside. You know now, e no good, no, because no be everybody dey like am. They go come say, if they want to go say, God send people. They no say only you one, but they just put everything together. Try to understand. Make you still, because if you wey be the head, you no respect people wey dey follow you dey go. Eh? Who go come be Albert wey no handle respect him? Eh? Because of this election wey dey come, because of this wetin call. Abeg, my brothers and sisters, just come here, just talk this small one, small one. Dion, please. Eh? If you really love your Edo people, eh? If you really love people wey dey support you, eh? Abeg, anything wey be Albert, forget am. Lawowo. Yes, Albert talk am say, yes, Emeta, na now dey talk so, mommy, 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 now dey talk so, because he talk am say he go bring a store down, that Winifred store. Something really happen. You understand? Because you have to control your mouth. Because people dey there wey no like make two of una, make Albert with Dion Osagie, make dem dey play. Because when you talk, another person, oh yeah, where your work? Eh? When you don't, na you talk am, but now you know say sometimes now when you with person dey quarrel, the person go say, "Come better, that your car wey you get, I go put fire." If day break, fire enter your car, who you wan go hold? No be person wey talk am for mouth. Na person wey talk am for mouth, then you say na he do am, na he Dion do so. I understand. But we all know say no be Albert, because no be only that one dem destroy. Dem destroy many ones wey dem even show for ITV. Dem show am. You understand? So make peace reign, eh? Make peace reign. Albert, follow Governor Obaseki campaign. No go destroy a campaign, eh? So Dion, make you even take control about your foundation. No go destroy wetin people. You know, if you come dey do all this thing, people go, "Yeah, do I?" They'll come dey, I don't know as I take talk am. Because of you, I do a few pegging, which is bad. Eh? So my brothers and sisters, no want me I take una time too much. Which Edo people, Dion? Dion love na fake. Abeg, I no want Sabrina White. I no even understand. Yeah, because na that one, because Albert Oheke no control unu, you understand? Because the way wey e take dey talk, I no know. But anyway, you know say some people get the way. Obaseki is not going to anywhere. Anybody wey like him win, not because of that one we come dey insult ourselves. Una understand? Because like me now, if you ask me say who you dey campaign for, I will tell you say anyone wey come, anyone wey come, no win answer to the way good. Now I no come say because of that one, because of say me I dey for Obaseki side, I come dey curse the other one. Me with am go dey fight. Wetin concern me? Eh? Wetin concern me? Because of say you like that one, you like that one, me I no like. They no kind of see me with you no fit get a misunderstanding. Albert remain the best. Albert na good person, because no be say na bad person. Just wait, make e control him mouth. That's all. Make e control him mouth, because when you tell me, make e no go talk wetin heavy. This one now e talk and e really happen. Eh? E talk and e happen. E still talk that the other one that time e still happen. Eh? So all these things is very bad. Two of them, they dey young. Why dem dey fight theirself? Eh? Why dem dey fight theirself, which is very bad? Eh? Tomorrow you go hear say John go write and come and say Albert Obaze lazy nene me dey for Amagba. All these things, e no good. You go see here, Albert go still come out. We no need you for PDP or we no need you for APC. Now you get am. Anywhere where they like, they go. Godwin Obaseki, APC or carry aje, comot for there, go PDP. Na so dem dey do you. Anywhere where you like, you go. Eh? So please, Albert, all these things may just die like that. May die like that. Dion, please, my brother, eh? Please, if you love your foundation, Face am. Face your foundation. Eh? People wey wan bring you down, no be yourself. Na Albert or Tyler Diana. You know many people wey dey back, wey no want, wey no dey talk come out, but wetin dem say, wetin dem go do you? So lawo, all this politics of a thing, comot yourself for inside, eh? Because you no be politician. Even though say tomorrow you come be, but try to, you understand? Try to maintain, because all this, ave, gboma, gbomi, we now, all this one, dem know how dem take dey do their self. So my brothers and sisters, just a little one, make Dion Osagie rest for Obaseki matter. Make Abba carry Obaseki go. Obaseki no even know whether, you know say many people dey wey dey campaign for Obaseki. It's just that Albert just carry am like say tomorrow no dey. No be so. Eh? Because Dion don pass that, oh, Dion gbera okponi ne, don pass that level. Sometimes e get wetin you just, you go say, "No, I no get time for all this one." Like as he see am yesterday, he know say no be Abba do am. No need to come and say, "Abba, see wetin you do." Everybody know say no be him. Ehen, everybody know. Just that we no need go that so. Iya ya where your eke. Eh? Abba talk am, e really happen. Abeg, Sabrina, why Dion Osagie be the problem for? Abeg, forget that thing. Forget that thing. How Dion go be problem wey we get for, how Dion go be that? Forget that thing. Eh? Wetin Dion dey do? Me still dey talk am. I go say wetin Dion dey do. I know say people na dey back. But una no dey egbe la Dion. Only people trust am na. Eh? How Dion go be the problem? Now you no see wetin dey, as dem dey send money go dey give am, na so e true true dey use am. How e go be the problem? Which problem? Eh? Abeg, if una dey see something, una still dey talk am. Eh? I know say Dion, no be everybody go like e character. Eh? But no look e character, look wetin e dey do. Eh? Look wetin e dey do, wetin people dey tell am say, "See this money o, take am take carry this person go hospital, take am take do this one." E dey do am. Wa dey tell am tagbe so. Eh? Wa dey tell am ta. Eh? Even though say Dion no fit be problem of Edo State. Who talk that one, abeg? Eh? If una dey talk that thing, una no like better thing for that country. And many people wey that boy don help. That is, if, as una still dey talk am now, say no be him dey help am. Na people, but na people he gather, because omo easy na ya gather him now. E no easy o. E no easy to gather people, eh? E no easy. You know how many people dey follow am say, "We must do this one, we must do this one." So my brothers and sisters, una no talk am say na Dion be the problem. Problem, we know people wey be the problem of Edo State. We know them. So no be Dion. Forget that thing. So my brothers and sisters, anybody wey una like, una vote for. Anybody wey una like. If na, because if dem say about all this Obaseki with wetin dem dey call am, Ize-Iyamu. If dem say make dem come do am for social media, who go win? Na im be Obaseki. Then as me still dey see am o. Ehen, I no dey here come talk say na him must win. But as people still dey, Obaseki must come back. You know all these things. So all these things, make una forget about Albert Obaze, Albert Obaze, well, awowo. Obaseki, Obi Era, Obi Juwe. Na your governor, as he be your governor, na so he be my own, na so he be your that one own. So no just come ripe and put for head say if another person wan join, you go say, "No, you must not join." No, no be so, eh? No be so, eh, Rio? Eh? Anybody wey person like, you go vote for. If I fit decide say I no want Obaseki again, I wan go vote for the other side. Or I fit say, "No, I want Obaseki." And only way say na the gboma ba wey you just say, "Dion no," because na you first started this thing. Wey Dion say he want go Obaseki side. You say, "Ah, why you go come? We no need you." How you say, how you talk that one? You go keep quiet. Eh? Our no come lele. Eh? No come mama dey. So all this thing, all this gboma or gbomi wey make e stop, eh? Make e stop. I use God take beg Albert with Dion Osagie. Make una try. Make una try. Eh? Make una leave Obaseki alone. People wey don't like am, don't like am. Because una come dey fight una self. APC go dey happy because we Albert wey dey wine. Eh? You wey be politician, you no know say dem want make you with Dion Osagie, make una dey fight. Nezo wa aswe. Eh? Still use your sense now. People dey there wey dey happy go say, "Eh, make dem dey fight, make dem fight." Well, yeah, kabo akwere you wey. Then una come dey fight. The campaign wey una say una wan campaign, una no campaign again. Before you know it, we go dey September. Eh? So my brothers and sisters, anybody wey una wan vote for, make una vote for the person. No look Albert say because Albert, I no like Albert, I no vote for Obaseki. No, Albert no be Obaseki. Obaseki is Obaseki. So my brothers and sisters, I greet everybody from Untouchable Mama. Remain blessed. I no wan take una time too much. Mama, you are great. Thank you so much. Thank you, my sister. Thank you. So na so I still see am reach, eh? So wa bye bye. We still talk next time, eh? Wey we come talk about who go really win for this election wey dey come so. So na bye bye. I greet everybody. I dey see comments. Na do well. Obaseki have done nothing in Benin. Some people say e no do o. Why some people say e do? You no understand because everybody, Edo wey, o ma se ti wa we mi no wa je agbon ya. Ologo ni a. Some people say, talk am say e no do, no light, no good road, no this one. No, so, na so some people dey talk, they say e no do. Why some people go come out, they say e do? Eh? So you know wetin? Like me now, me I no come talk say e do, e no do. People wey dey house na dem dey see all these things. We wey dey here, na time in my worry, okay, na that one. Na that one, I know say light no dey. Whether na Obaseki na him suppose to put am, whether no be, I no know. I no, because me, I no too much dey go inside all these things. Whether na Obaseki o na him suppose to put am, whether na Buhari o, I no know. So na that one, eh. Obaseki do something o, e no do o. But some people dey talk am. Me, we even dey see something wey e don still do. So my brothers and sisters, why give my ya gbelegbe majo? Eh? Why give my ya honjo ye ye? Because ave any ma wa gbelegbe maji. Awa mo here for nothing. Okay, wetin you do now? You know. Okay. No problem, my brothers and sisters. May I leave una, mona still go now. Mona go do una thing. So I don talk my own, just a little one. So na just a little one, just to tell them say make dem control wetin dey come out for their mouth. You understand? Eh? Because all these things wey you come talk am, you say e tie any man well. You don talk am, but another person don pick am. You go use am take do something. Now do I ata wey dem come say na you dey do am. I was in Benin last year. I did not wetin. I did not see anything that the governor do. Anyway, my sister Mary, I no fit talk. You understand? Na so some people talk, go say Oshomole o better pass. You know agbon tayo tare, that's all. Unu agbon tayo tare. If you do, they'll say, ah, wetin you do? You no do anything. If you no do at all, at all, they'll say, eh, na you do pass. So all these things, e dey ogbe yogbere. Eh? Ogbe yogbere. So may God bring the right person. Na me I dey talk. I am not after wetin. Abi? Na so, my brothers and sisters, unu agbon tayo tare. If you do, they'll say you no do. Eh? If you no do at all, at all, they'll say na you do am pass. So all these things, make we dey watch. Eh? He said Obaseki is not coming back. Make we dey watch. Make we dey watch. Before you know, September don come. Before you know, September don come. Who go win? Make him win. Eh? So na wetin we go dey pray for. Who God knows, the one wey God knows say no, na him better pass. May he bring am come. Eh? Na him be that one. My brothers and sisters, beg, mona help me share this audio. May e reach Albert hand. So may he try to dey control wetin dey talk come out for him mouth. Eh? Near ya muigo baneka. May he try to dey control am. Because na any wey ya volula dia unu we wa mwela dia. If e happen, dem go ask you question. Because if Dion say one go, you know, like that time now wey e go report. Who e go report? Na you. You understand? Because na water my where you must do this one, and e can't really happen. So Dion Osagie, face your foundation, my brother. Please, la wo wo. Sabati aye. Anybody wey you want support, may you go support. If you still decide say you no want support Obaseki again, na your choice. I might choose the normal. If I know for mama day, if you say you want follow Ize-Iyamu, na you, na your choice. Nobody go come tell you say you must go this side. So far, make you know say na the good thing na you dey do. Choose well. Una no talk the truth. Which truth you say make I come talk now? Tell me now. Sabrina, which truth you say make I talk? Me, I leave una sef. I no fit talk. Okay, you say because I be member, I no talk the truth. Which truth you say make I talk? Okay, me I talk say Dion na bad person. Then Albert na good person. Two of them, they be, I no understand you. Eh? Wetin me I talk so, wetin me I talk so, I believe say na the right thing. I no join Dion, I no join Albert, because Albert really talk am. Abi you no hear for the video wey do say he go bring everything down. But Dion know say no be Albert do am. Abi you say me I come tell Dion say me go arrest am? Huh? So which truth you say me I come talk? You no see, if anything happen to Dion, because Albert, you know Emma, you understand? Because all these things wey person go dey talk, you go dey talk am, you go say you don talk am. If really something, na this one me I dey talk so, mama, eh? Eh? Na this thing me I dey talk. If you tell me something wey me with you get misunderstanding, the thing come really happen. Who I go say na him cause am? Na you wey talk am. Eh? Na so na make me so say make dem dey control their mouth, because Albert talk am. E never reach 2 weeks, the something really happen. Eh? Na so, because more I control unu na onye unu na gwesi mi ene wa han tell aja, because if e come happen, another person go do am. E go, dem come say na you na him talk am come, na you na him do am. Na so na for, if something happen to you or you go Agbalegbe place, you go ask you say, which, you with person get misunderstanding. You go say yes, na this person. Na that person na dem go first go ask question, say see so so so. Na you dem suspect before dem go ask another person. Eh? So wa get where ya where, eh? Obaseki we no, Obaseki we lost because of Albert. Obaseki we lost because of Albert. No, anyway, because you know say some people, I don't know, my time, because some people believe say Albert e dey block many things for Obaseki. Eh? Because of this one wey happen so, draw say e go withdraw, but you no do am, because if you really say you wan vote for Obaseki, no be say you wan vote for Albert Obaze. And na that one me I dey talk. If you say you wan give me something and you with my friend no dey play, you come say because of my friend wey you with am no dey play, you no give me. That means e no fair dey your mind make you do am. Na so me I dey talk my thing, eh. So Albert na Albert, Obaseki na Obaseki. Eh, even maybe you go look am na maybe Godwin Obaseki, e no even dey look Albert like that o, eh. Abeg, no, me I no come block you for here o, Sabrina White. Eh, abeg, this your comment wey you put for here, comot am. Eh, you say Dion is evil. Comot am, abeg, me I no block you, because you no come my platform come dey insult Dion. You know, on my gba, comot am, me I no block you, eh. I'll go rewatch am. If I see am, I go block you. Comot am, no insult anybody for here. Eh? No insult, you no come my platform, you come dey insult Dion. No, Omagbania. Go comot am, eh? Me I no block you. I no dey like that nonsense. If two person dey quarrel, try to tell them say make dem control their self, make dem rest for the matter. I know say this thing no go, dem no go rest because dem be cat and rat. But you, Dion supposed to dey use him brain. Eh? Since you even carry kpabe donine, because travel is a part of education. You still use your brain. Say, okay, this thing, I know say you want provoke me. You understand? Eh? So my brothers and sisters, me I comot for there. Sabrina, I think na Sabrina White, go remove that your comment. Remove am, eh? If you no like Dion, you fit dey talk am for your platform. No come dey put am for my ear. Come dey write say Dion na evil. If na evil, wetin do you? And this thing, all this thing now, I no like wey many people dey do. Eh? Me with you, we never get misunderstanding. You come dey curse me just because of say I dey support another person. Eh? If you go look am now, you wey still write this thing now, you be Benin. Eh? I no know. Eh? Which evil you do? Eh? I no know the way una take dey do something. If you no like that person, but no just talk say na evil. Na so this one, you just, wetin do you? Una wa hate ese very yoni. Huh? Amagbo omo you high. Amagbo omo you high. Eh? We dey, make we still dey talk truth. And you know wetin I no like for wetin we the Benin, me I talk am, some of us, no be all. Some of us wey be Benin, if you see say person dey do something wey you no fit do, dey praise ekere. I no say make you just dey praise am every day. Make you still come and say, "I no know why they over, and I just like am. God bless you." Oga Huayamunu, e go dey heavy dem as dem want to talk am because they no want tell you. They go say wetin you do when another person never do before, which is bad. You know say you no fit do am. Eh? Dem dey insult Abatobaze. Who dey insult Abatobaze? Abatobaze na him go dey find trouble dey go now. Dion tell am say, Dion talk am say, wetin dem dey call you? Me I reply you. Wait, what of the people? What of the one wey dem dey call Abatobaze? Oh, Dion say he wan come support Godwin Obaseki. Why can Albert Ibuwe? Wetin concern Albert for inside? Wey come dey talk say we no need you, we no need you. You be nene, abi una no watch am? I say watch am. I no even talk because I see say many people even talk about, talk to Albert Obaseki say no be you get Obaseki. I no even talk about that matter. I just leave am like that. Say, ah, since many people don still talk about, I no wan talk. I no wan put my own. Eh? Eh? Abeg. If person do, wa we mi esi, wa be ata, wa be te no be wu. Eh? Even though say you no like am, you go still talk the one way. I go block am. If you no remove am, I go block am. Trust me, I go find am, I go block am. Make sure say you remove that, make you remove am, eh? If person still do good, you go, I talk am just now say, Abatobaze, wetin he do, I like am. I no talk am, maybe una no hear. Say the way wey he take follow Obaseki. Me, I dey like people like that o. I talk am. Say the way wey he take follow Obaseki, and even those wey dem say no get ticket, as he follow am, ona ya see ehia, ona ya lele ehia. I dey like people like that. Eh? Some of our Benin people, if they just see something wey good, they go see and say that thing e good o. They go say e no good. They go say e no good. Nothing wey you go do, wey they go tell you say because they don hate you, they no like you at all. They go say the one wey you do, they no like am. Na the one wey the other one wey no be Benin do, na e good pass. And na the same thing o, na the same thing na dem do, which is very bad. Eh? Wa be a tell am ta. At least Albert Abeladi, ona be do tear Dion where. Dion, wetin you do for this woman wey get, wetin they call am? Una see wey the operation wey dem dey do now. Albert na be ladi. If Albert still come and say, ah, my brother, John Osagie, you know say me with you na cataract, but this thing wey you do, where I see today, I praise you. God bless you with your member. I dey gbon one buy. I dey gbon one buy. You have to say the truth. As me still talk am now, say, Albert, wetin you do for Obaseki? Say, I like am. Eh? Una know say me dey fire Albert before now. But if I see say you still dey do good, I'll still tell you. Eh? I dey mean your pa wetin una go see say Dion do wey una go talk say e good. Eh? Mona no insult. Me fit insult them, but no be una for them. Eh? Because me, I no even insult anybody now sef. Eh? No, just come out. At least Mona still talk. If Albert still come and say, Dion, wetin you do? I like am. God bless you. All these people, this woman wey no get money before. See wetin you go still talk am. I dey well, okay, good. We beg. But Albert never see anything wey Dion do wey good o. Even though say you know say Dion sef, say the members, wetin dem dey do, you dey like am. We get praise am. Eh? Who dey get praise am? That one no be bad thing now. Eh? You dey give me more encouragement. You dey give me. So my brothers and sisters, all these things, I just dey see am sometimes, I say, oh God, why I can't be Benin? Eh? It's just that I too love, I love everyone. Huh? Abeg stop it. Stop to dey fight Dion. Sometimes still dey talk wetin dey do wey still good. You no wan praise Dion. Praise the people wey dey bring the money so una God go bless una. Oma easy. Sometimes when you dey find 50 euro for here sef, you no see. Eh? You go still praise them so una do well for our brother, una people wey dey back, una still dey support them, una do well. Even though say you no praise Dion, praise the people. Eh? No be say you just come and you come dey insult everybody wey dey for there. E no good because of the Dion do you something. And Dion, make you allow wo, I beg you. Make you not let all these things dey happen again. Eh? Forget about Albert. Forget about am. Eh? Make you face wetin you dey do. So my brothers and sisters, me I leave una, make una go do wetin una wan do, and na so I just talk am reach, eh? So I pray make everything just stop like this, because two of them, especially Albert, wey say him be politician, try to know say dem wan push you. Eh? Even though say Dion even talk say na you do this one, na you do this one, you no even come and come. You say I no do, finish. I no do. God know my mind say I no do, finish. Then you face wetin you dey campaign for. Because when Mohammed Dion you own that campaign, Urimi, Urimi Oyawe. Try to understand. Nothing go happen to Dion. Nothing go happen to am. Nothing, nothing. You know, but it is no that Dion. So that one don settle. You know, nothing go happen to them. Just that they no dey control their mouth. Albert e control unu, eh? Or e temi ne na ya where your uru. Then we come dey think, many people come dey think say na him really do am. Eh? No, try to control your mouth so nothing dey happen to Dion at all. Yan where all those people wey Dion wey dey come the office wey dey pray for am, nothing go happen to am at all at all. So my brothers and sisters, so I for believe say before all this one come, so wey they come dey quarrel, curse each other. Albert for supposed to call Dion, say, "Ah, Dion, you know what? With this work wey you dey do, we like am, we love am. Make we join hand together, make we take make Edo great. Since I dey support Obaseki, how you see am?" No, but na so so fight. Make you no come. You know how many people dey follow Dion? Eh? So my brothers and sisters, so me I just forget. Sylvia Lawo, abeg, Albert no be there. Oh, gee, why una dey put all this bad bad comment? Eh? If you no like Albert, good. No come dey insult am for here. Eh? Una no dey do all these things. You na, even though say you love Dion, but no come dey insult am like that. E no good well, because we all know say na Albert start this thing. You understand? Na him start am, because like say he no talk am say he go do this one. If for not, as e come happen now, I must omo awegbe. I must omo awegbe. But me, I know say no be you do am. Eh? So my brothers and sisters, ah, na wa for you o. Wetin I no wan even call your name sef. Eh? Why una dey say Dion na 419? Eh? Mona tell me. Mona just tell me. You wey write am so, because I no wan call your name. You say Dion na 419. Wetin e do? Wait, 419. Wetin be the meaning of 419? Wetin happen? Eh? About the thing say na him get Benin. Money, money foundation. Abeg, me I leave you, I no fit talk. Like say now, say people wey dey donate the money, say dem dey cry, say wetin dem say make Dion use am take do, no dey use am do. If you dey talk that one, go dey say, "Okay, you are right." You understand? But as you come dey talk am now, foundation dey wey no dey need money. No foundation wey no dey need money o. Eh? No foundation wey no dey need money. Say money, money foundation. Abeg. Me, I just, I no know. Abeg, me, I just, I no want me, I dey recommend. Need your answer, wa. Make una help us settle Dion and Albert. They go settle theirself. Dion na that kind, you know, I believe say Dion, no, say if you dey follow Dion, Dion na person wey get good mind. Even the Albert, they down. Eh? You know, just, I don't know wetin dey do two of them. No, say their blood still dey hot. Eh? Dion no be person wey get, just that, I don't know as I take talk am, when the two of them just dey chop their self. Why si unku gbe? If really so no wan join Obaseki, why si unku gbe? Now, agbon ya mo na, make we come vote o, make we come vote for Obaseki o, because as I talk am before, if you come ask, if we just say for social media, make we come vote, na Obaseki na go win this thing. That is for social media, una dey talk o. Eh? For social media. At least, how about you still know say Dion still get level well well for social media. Dion, how you see this thing? Forget about me and you as we dey there, we be cat and rat. Make we join hand together. Onuma Gwaya Tony. Huh? No come here, no come dey do this one. No come, all this thing, all this thing no dey make sense. When I come out now, come dey call person say they extort money. The money wey they extort, wey you dey see wetin they use am take dey do. Ah, well, ma so. Huh? Sometimes if people dey talk say Dion na this, I go just dey look am say, I dey home and no one egbe. Eh? Person wey dey hungry. Hmm? wey e open eye well well say, "I wan chop this one, I wan chop this one, I wan eat this one, I wan eat this one." They still dey know am through the eye. You go know am. If you just see the person, you go just know am. Eh? You go just know am say this person, omo am ngwanahi. Na once na you take know am. Abeg, na so bo. Oh, wetin dem dey call am? Abeg, me I leave una, make una dey go, because all these things, e no go finish for today. Lie, lie, but I believe say Dion go understand say make e stay in lane, make e leave Albert alone. Maybe one day they'll still settle, no? Go as they take settle before. And they'll say settle before. Me I leave una. Anyway, una good night. Una bye bye. Me I leave una, me una dey go. I no want me I dey read some comments, some comments just dey here. We are what here? This something go dey. Na so na. Dion na good person, that's all. Because you know say if you tell person something, the something come happen. Wo ka mo awegbe. Wo han ka mo awegbe. Na Dion do. Na Dion do. Before, even though say never see the rest things wey people, because all these people wey go Oba Palace, they many. Because they no even get, they want destroy everything, anything wey Obaseki dey, they want destroy am. Eh? Me I no go. Me I no go where? Na wa for una o, see some comment, eh? Some of our Benin people are evil. Some of them, they no good. Yeah, me, no man, yeah, we ma. Yeah, me, no man, yeah, we ma. But they'll know say that thing good o. But they'll say no good. Na so dem dey do. E no good. Okay, you dey enjoy my talk. No good. Sure, I hope you say you don delete wetin you write. You dey enjoy my talk. I don talk am reach today. I get other thing to do. I pray make dem settle their self. Make dem know say, because if Obaze really love Obaseki, e ga make a problem, you know. You know they make problem. E ga make a problem. No be for now sef. No, they make problem because people dey wey really say, "I want because of the, okay, because of Dion, they follow am. I want still go," you know. Never go. What you say make I come talk again now? Some comment dey. I no dey want me I dey see some comment. If I just see some comment, I say, "Oh God, wetin be this one?" Especially if dem just hear about Dion. E no good. Wagimari at time matter. E good make we still dey talk truth. Eh? Me, I no dey because of say the character for Dion, na make me dey say, "Oh, Dion, Dion." No, na because of wetin e dey do right from time dey talk am. Na because of wetin e dey do. I no fit do am. And if dem give am money, say, "Take do this thing," e go really do am. Okay, I go do am. Okay. I go delete am first, yeah, because you understand, e go really do am. Na that kind thing, e good na. You know say some people dey, you send a message for home, dem no go do am for you o. E go off their phone. You no go hear, you no go hear again. Wetin you say make e do? No, ewe. So at least if Albert still come out, una dey praise Dion. I dey one ya. Otion we no. Eh? Na him brother go say, "My brother, wetin you do, eh? Today I see the video, and the thing just, I really love her. I just say, ah, so Dion, you try well well for this." All the time, I go buy. If you see the truth, when you still talk am, eh? Or we fuck up with time we now, now we fuck up with side now. That's what it's supposed to be. But make we not just dey talk say, because I never see one video where Albert do no ya praise Dion. Oh, no, you no dey do anything. You dey collect money. You dey do this one. You dey do one. Eh, man, yeah. E no good, eh? So, Albert Obaze, if me still come out tomorrow now, come say, "Eh, make una come vote for Obaseki o, Obaseki must win." You go say una no need me. No be so, because I no dey do am for, I go even continue dey do am because I no dey do am for you. I dey do am for person where, you understand? Because na that one na me like. Eh? You no fit stop me. Na that thing that make me vex for Dion today. Say, ah, Albert yet stop you. When Albert dey stop you, that means say e no fit dey your mind. You understand? That make me say, okay, I wan do this audio. Albert no fit stop you say make you no vote for Obaseki. You Obaseki, I no be him be Obaseki. You na Albert Obaze, that one na Governor Obaseki. Make no go support, me support. Na so it's supposed to be. So, my people, I don't know whether they, na wow. I no niwa ewe. Me, I just forget. E don do like that. I no want me I come dey look comment, me I come dey reply. Una good night now. Una bye bye. E don do like that, eh? Una bye bye. Good night, good night. I know say Albert na your personal person, eh? Sabrina, why? Because I don see all your comments. Albert is my next person. Albert no be bad person. I no know am, but I no know am like that. But I know say na your personal person because when we attack Dion, see, I dey see the comment, which is very bad. Make you still tell Albert say, ah, Albert, this my brother, this our brother still dey try o. But you dey even dey see am now. Ah, Sabrina White, na you I dey talk to so. You dey see am now because you no fit talk say you no dey see am. Eh? You dey see am. So na bye bye. Na goodbye. I greet everybody.